Дмитрий Спиридонов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүмэрдээх оскуола дойду бастыҥ учууталларын түмэн педагог идэтин таһымын үрдэтэргэ үгүс үлэни ыытан кэллэ. Бу сырыыга физика, информатика, английскай тыл, нуучча тыла, история курдук предметтэргэ аһаҕас уруоктар буоллулар. Ханнык эмит түгэҥҥэ дуу, ханнык эмит киин исторический персонажы дуу, эбэтэр процеһы дуу иһин биир хайаан да интириэргииллэр. Ону то били ону ол дьол интэриэстэрин күөдьүтэн халгыы 11 кылааска оскуоланы бүтэриэхтэрэ дылы олохторун тухары дьадьаларыгар ол кырдьык ыарахан адач. Ол эрэн онтон киирсэ оруннахха оттон интэриэс үскэтиэххэ сөп Онтон үөрэнээччилэр ордук Дьокуускайдааҕы кванториум ыыппыт дьарыктара ордук умсугуттулар. Манна уопсай биоһончоҕо кэлэн кытынна. Бэйэлэрэ оборудованиелаах кэлбиттэр, онон үрдээх интэриэһинэй дигаста түөрт тахха уопсай кытынна биоһончоҕо. Уонна үрдээн интэриэһиргээн бардылар. Ол биһиэхэ ити хайысха эмиэ хайдыан сөбүт ити баһылык Ил Дархаммыт укааһыгар стратегия развития образования диэн суруйан турар ити технопаркалар хайындыахтаахтар диэн ол аата бу биһиэхэ эмиэ технопарк арыллыбыта онон үчүгэй перспективалаах эбит диэн санаатыбыт. Тиэмэни салҕаатахха, иккис күн педфестиваль кыттыылаахтара дириэктэрдэр, учууталлар Ил Дархан Айсен Николаев таһаарбыт республикаҕа үөрэхтээһин сайдыытын стратегиятын ыйааҕын тула кэпсэттилэр. Ол курдук учууталлара биир саамай долгуппут пуунунан оҕону икки ыйыттан оҕо тэрилтэтигэр ылааһын буолла. Ону куттал бар, бу төрөппүттэри оскуолаттан тиийии уонна төрөппүт оҕону кытары үлэтин гэр хайдах эрэ ыраатаан хаалааһын баар буолуоҕа диэн. Онуттан биир өттүн оннук көрүөххэ сөп, иккис өттүн буоллаҕына бу трудовой ресурс, человеческий трудовой ресурс диэн баар. Ол эбэтэр үлэһит илиини бу босхолоон, оҕо көрөттөн босхолоон государствоҕа, республикаҕа үлэлиэх, үлэлии сааста үлэлиэхтээхтэр диэн. Түмүккэ мунньах кыттыылаахтара саҥа укаас олоххо киирэн үөрэххэ болҕомто күүскэ уурулларыгар бастатан туран үлэлиир условия тупсуон наадатын бэлиэтээтилэр. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.